Oke men, ketemu lagi gue si tukang dahar. Nih kita makan jengkol men, makan asin, bala-bala, mantap. Wanginya. Kita makan dulu men. Bismillahirrahmanirrahim. Rendang. Asin. Makan. Dulu. Banyak masuk. Ayo. Tutup pintunya, tutup. Ayo kan. Udah sana, udah sana. Bala-bala jengkol. Ternyata bala-bala jengkol men. Mantap men, mantap. Ikan asin. Jengkol. Mesti makan. Ini ikan asin kembung dengkang. Enak banget, mantep. Pakai selawu mangga.
habis. Oke men, jangan lupa subrek, komen. Gue makan apa lagi? Gue makan. Ini favorit gue makan jengkol. Assalamualaikum, bye. Oke men.